dass Première e ganz anescht Joer ass. Wat hunn ech dëst Joer geléiert? Elo ass et den Ofschloss. Ech fannen d'Leit gesinn all méi midd aus. Ech fonnt dat ass dat coolste Joer. Mäi Premièresmoment war meng éischt Genügen am Franséischen. Ech fannen d'Première ass einfach sou e Joer, do wëll jiddwereen einfach nëmme sou vill Punkte wéi méiglech. D'Joer huet mer méi Spaass gemaach, well et einfach eng Virfreed ass. No Mamm, wéi laang war ech do hei? Nee, 6, 7 Joer, also wann et gutt geet 6, 7 Joer. Wat ech geléiert hunn ass, dass d'Première am Fong virdrunner gëtt esou e groussen Zirkus ronderëm gemaach, dass dat esou wichteg wär an esou schlëmm ass an dass ee esou vill léiere muss. Jo, soss hunn ech geléiert, dass een heiansdo muss op d'Zänn bäissen, wann een eppes wëll erreechen, och wann et ee guer net interesséiert an een am Fong guer net de Sënn dra gesäit fir et ze man, well een der Meenung ass, dass een et dono net brauch am Liewen, mee dass eben och esou Momenter dozou gehéieren. Et mécht ee sech ëm alles bemol mega vill Gedanken, wou ee sech soss nimools Gedanken driwwer gemaach huet. An et fänkt een un alles a Fro ze stellen, seng eegen Intelligenz, seng Zukunft, de Sënn vun allem. An et huet mech mega genervt. An op bemol op Première huet een einfach Notten, wou ee sech seet esou, ok, sinn ech elo wierklech esou schlecht oder ass dat elo, datt et esou krass verbessert gëtt. Also ech mengen, et ass e bëssen dat, wou mer alleguerte e bëssen erféiert waren. Dass vun Ufank u wou mer an d'Klass koumen, et war e ganz anert Klima, jidderee war e bëssi ugespannt an esou, jidderee war esou, oh mäi Gott, dat ass eist lescht Joer. An dat war scho ganz komesch fir mech, fannen ech. Et ass méi einfach wéi ech geduet hat. Schéi Zäit gewiescht. Alles zielt just de Moment. Ech hat ni esou Angscht viru Prüfungen. Am meeschten Angscht bei der Physik. Ech mengen hunn am meeschte viru Franséisch a Mathé Angscht, well ech do net sou gutt sinn. Mathé 1 wäert schonn e bësse méi sauer ginn. Ech hunn am meeschte Bedenke fir Konta. Och d'Logik wäert wahrscheinlech e Problem ginn. Ech packen net. Dat allerbescht fir net nervös ze sinn ass wann een einfach genuch geléiert huet. Gëschter, jo, et war besser wéi haut. Jo. An et ass en aneren Examen wéi d'lescht Joer, dat ass kloer. Nëmme iwwer d'Proffe stëppelen. Ech gesinn den Text einfach esou. Future Medicine, mega flott. Ech hoffen ech kënnt hunn. Wow, geil Schluss, geil. Ech fannen dat déck schéin. Sou, wat ass dat do? Ah, dat ass Englesch, hä? Dat ass wéi Franséisch. Versteet ee kee Wuert. Wann ech mäi Joer packen, maan ech gär Englesch, dat éischt Joer op der Uni LU an dann am léifste Schottland. Ech maachen e Year Out, mee ech hunn dat am Fong geholl scho ganz verplangt. Dat heescht, am Juli maachen ech meng Ausbildung fir Schilehrerin a vu Januar bis Abrëll sinn ech da Schilehrerin zu Ischgl. Kënnt der mech all besiche kommen. An ech maachen am Oktober awer och 4 Wochen e Stage beim Eldoradio. Geschicht studéiere goen an Däitschland, wéi dat op Freiburg oder op München. Bon, am léifste willt ech an d'Ausland goen, awer elo nach net déi éischt Joren an net ganz wäit fort. Vläicht esou Stroossbuerg, Bréissel an wahrscheinlech Eco. Ech wëll an der Science bleiwen an si lo ageschriwwen fir eppes wat an Richtung Bio-Ingenieur geet an zu Montpellier. Ech ginn Philo, Eco a Politik vläit studéieren, sou kombinéiert an England. Ma ech sti vir d'nächst Joer op Zürich Chimie studéieren ze goen. Entweder op d'Uni Lëtzebuerg fir Primärschoulsjoffer oder op Virton. Ech wëll op d'Sportsuni zu Köln goen an do Gesondheet, Preventioun a Sporttherapie studéieren. Déck gutt, dass ech eng Ö gemaach hunn. Ech ginn op London Eco studéieren. Jo, also ech hat mer am Ufank geduet, datt ech iergendwéi esou e Profikontrakt bei engem Fussballsveräin ënnerschreiwen. An et ass jo leider näischt draus ginn, wéi der all wësst. An du sot ech mer, komm ech maache vläit awer léiwer eppes Gescheites. An du hunn ech mech entscheet, Merde, kann ee jo Mathé maachen. Jo, ech ginn op Bréissel Fotografie studéieren. Also ech wéilt och am léifsten an d'Au, also fir d'éischt mol wéilt ech et packen an dann och an d'Ausland, also normalerweis mol Bréissel an jo, also ech wëll näischt, absolut näischt mat Eco maachen. Also ech sinn ugemellt fir zu Wien Veterinär. Ech weess awer nach net ob dat klappt, ob ech do ugeholl gi sinn. Wann dat net klappt, hunn ech absolut keng Ahnung. I've been trying to do it right I've been living a lonely life I've been sleeping here instead I've been sleeping in my bed Sleeping in my bed So show me family All the blood that I will bleed I don't know where I belong I don't know where I went wrong But I can write a song I belong with you You belong with me My sweetheart I belong with you You belong with me My sweetheart I don't think you're right for him. Ech wäert den Uertkanal vermëssen, well dat wierklech eng zimmlech cool Zäit war. Ech mengen, dass mer vill Momenter haten, wou mer eis zeréckerënnere wäerten. Ech hunn zwar och fonnt, war awer, mir sinn awer e bësse méi zesummegewuess, nee? Vue dass ech am Cabaret ëmmer war an am Uelechkanal a vill Zäit ausserhalb vun der Schoulzäit am Lycée verbruet hunn, mengen ech, dass ech dat schonn vermësse wäert. Mer soen e Merci. Jo, ech menge mir kënnen am grousse Ganzen all eise Proffe Merci soen. Ech wollt am Fong dem Här Lutz Merci soen, well ech zwar e bësse Schwieregkeete mat him hat deelweis, mee hien awer am Fong e mega léiwe Mënsch ass an eis déck oft entgéint komm ass, wou mär alleguerten déck verréiert hunn an ni fäerdeg gi sinn. Den Här Weyer, Lo net wéinst senge Prüfungen natierlech, déi net, mee éischter einfach säin Humor am Cours. E war e puer mol, also e war wierklech witzeg, ech muss wierklech zouginn. Dofir wéilt ech dem Här Wilwers Merci soen. Déi Proffe wou schlecht sinn, wäerten och schlecht bleiwen an déi Proffe wou gutt sinn, wëssen dat. Well am Fong war en mega sozial, e war ëmmer fir eis do. Een, et huet ee richteg gesinn, wann hien Datze verdeelt huet, dat et him richteg leed gedoen huet. Hien hat wierklech Tréinen an den Aen, wann en dat gemaach huet. Deem Proff, deem ech elo géif Merci soen, wier dem Här Glod. Him huet wierklech, mengen ech, perséinlech eppes dru geleeën, fir eis dat méi no ze bréngen. An iergendwéi elo déi lescht Joren awer, also huet den Här Glod eis awer ëmmer gewisen, dass Mathé och, keng Ahnung, méi ka si wéi nëmmen domm iergendeppes ausrechnen. Mär wollten dem Här Schmieds Merci soe fir dat wat heen eis bäibruet huet. Also ech hunn e grousse Problem mam Här Antonio, vue que dass mär zimlech vill Sträit hate während dem ganze Joer. Den Här Bosa, lo seet all Mënsch sécher, jo Atomproff, blablabla, mee dat mengen ech net domadder, ech hat deen och an der Optioun. Troisième hat ech am Engleschen zimlech vill Problemer an do hate mär d'Madame Anne-Marie Dentzer an déi ass ëmmer, also heiansdo ass si mat mär méi laang an der Schoul hei bliwwen an huet mär gehollef a säitdeem sinn ech net schlecht am Englesche ginn. An dofir wollt ech hir Merci soen an och well si esou eng léif Proff ass a si einfach meng Liblingsproff vum ganze Lycée ass. An hie war och ëmmer éierlech mat der, hie sot der och seng Meenung. Dat heescht am Fong, wann ech elo iergendee Proff misst iergendeppes froen, jo wat soll ech elo nächst Joer maachen oder esou, iergendeen Tipp ze kréien, da géif ech bei den Här Bosa goen. Här May, eben eise Régent. Also ech mengen, datt ech, wann ech op Quatrième net den Här May gehat hätt, nimools op eng C gaange wär. Hallo Här Junius! Moien Här Junius! Mir wollte Merci soe fir dat schéint Joer. Dass der eis ëmmer ënnerstëtzt hutt an eis motivéiert hutt. Ech hunn eng ganz gutt Erënnerung un den Här Konen vun Deuxième, dat war eise Chimisproff. Ma mär wollten e spezielle Merci un den Här Bermes soen, well hien huet eis wierklech enorm ënnerstëtzt. Wann ech nom Oral oder sou mat him geschwat hunn nach, huet hien awer och ëmmer déi richteg Kommentarer gemat an war och ëmmer éierlech an dat huet mir awer och gehollef. An ob ee gutt oder schlecht hat, hien hat ëmmer e gutt Wuert fir jiddereen. A puer Joer vläit hei am LG Mathesproff, firwat net? Äddi LG! Äddi LG! Äddi LG! Äddi LG! Äddi LG! Äddi LG!